Przed 1 minut płegładzenie 8, a w studiu nasz gość Sylwia Gliniecko z Kasiepścigłe Instytutu Rozwoju. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. I rozmawiamy o sprawie, która pewnie może wiele osób zainteresować, szczególnie osoby po 30 bezrobotne, bo właśnie mówimy o projekcie Daj się zaktywizować po 30. Do kogo jest skierowany? No już wiemy, że do osób po 30, ale do kogo konkretnie skierowany jest ten projekt? Tak, ponieważ projekt realizowany jest w partnerstwie, także mamy uczestników pozyskać z powiatu kościerskiego, chojnickiego oraz człuchowskiego. I teraz Kaszubski Instytut Rozwoju jest odpowiedzialny za powiat kościerski. Stowarzyszenie na rzecz Rozwoju Miasta i Gminy Dębrzno, nasz lider projektu, robi rekrutacji na powiecie człuchowskim, natomiast Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie działa w Chojnicach, czyli na powiecie chojnickim. I osoby po 30 będą mogły znaleźć zatrudnienie, ale są też poszczególne kategorie dla tych osób, które właśnie szukają pracy. To znaczy generalnie muszą być po 30 z tych 3 powiatów, natomiast dodatkowo muszą należeć do jednej z grup, czyli być albo kobietą, albo po 50, albo długotrwale bezrobotni, albo niepełnosprawni, albo z niskimi bądź zdezaktualizowanymi kwalifikacjami. I ten projekt trwa już od 19 września, tak jak tutaj widzę na plakacie. Czy nadal osoby zainteresowane mogą się zgłosić i jak? Gdzie tę pomoc mogą uzyskać? Rekrutacja jeszcze się nie zakończyła, prawdopodobnie będziemy wydłużać co najmniej do 10 października, natomiast regulamin rekrutacji oraz formularz rekrutacyjny są dostępne na stronach tych wszystkich 3 partnerów. I jeżeli chodzi o Kaszubski Instytut Rozwoju, to na www.kir.org.pl. Czy rzeczywiście w tych 3 powiatach, o których mowa tutaj, czyli przypomnę chojnicki, kościerski i człuchowski, jest takie zapotrzebowanie, żeby aktywizować właśnie takie osoby? Czy tam dostrzegamy takie potrzeby na rynku pracy? Tak, dokładnie diagnoza wynikła z, że tak powiem, szeroko rozeznanego rynku. Czyli przeprowadziliśmy analizę zarówno w ośrodkach pomocy społecznej, jak i w Urzędzie Pracy i właśnie wyszło, że osoby po 30 potrzebują wsparcia. I tutaj będziemy oferować kompleksową diagnozę potrzeb, trening kompetencji zawodowych, pakiet szkoleniowy, który wyniknie właśnie z tej pierwszej diagnozy. Do tego zapewnimy uczestnikom 3-miesięczne staże oraz subsydiowane zatrudnienie i trenera pracy dla osób niepełnosprawnych na pierwsze 3 miesiące zatrudnienia już poza projektem. Żyjemy w takich dosyć specyficznych czasach. Bardzo wiele osób szuka pracy, ale z kolei pracodawcy często narzekają na brak pracowników, na brak chętnych do wykonywania pewnych prac. No i tutaj właśnie też na plakacie zachęcającym widzę pierwsze pytanie: szukasz pracowników, a więc czy jest to też komunikat dla potencjalnych pracodawców? Jak najbardziej, ponieważ będziemy szukali pracodawców, którzy przyjmą na staż osoby, które ukończyły kursy zawodowe w ramach naszego projektu. Także jeżeli potrzebujemy jakiegoś konkretnego stanowiska, konkretnej osoby, to będziemy dla nich szukać wśród naszych uczestników i później, jeżeli nam się zgłoszą teraz, to będziemy mogli tak pokierować procesem szkoleniowym, żeby właśnie o tych konkretnych kompetencjach przygotować osoby na stanowisko pracy. Jeszcze raz prosiłbym, żeby Pani przedstawiła, co oferujecie Państwo w ramach tego projektu osobom, które się zgłoszą. Po pierwsze diagnozę, czyli indywidualne wsparcie psychologiczne, doradztwo zawodowe i na podstawie tej diagnozy będą dobierane indywidualne kursy zawodowe, czyli każda z osób, która się zgłosi, będzie miała możliwość ukończenia kursu zawodowego. I tutaj nie zakładamy konkretnych branży, tylko to właśnie ma wynikać bezpośrednio z predyspozycji uczestnika. Później generalnie będziemy poszukiwać 81 osób na te wszystkie 3 powiaty. Z tego 50 osób zostanie skierowanych na 3-miesięczne staże do pracodawców. No, może właśnie to jest dobra rada dla tych, którzy poszukują pracy, cały czas szukają, ale może właśnie nie warto szukać pracy, a takiego miejsca, gdzie tych pracodawców bezpośrednio można spotkać, odbyć u nich staż i w taki sposób zaistnieć na rynku pracy.
I to takie podsumowanie tego projektu, czyli Daj się zaktywizować po 30, który prowadzi Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Miasta i Gminy Dębrzno, Kaszubski Instytut Rozwoju oraz Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Chojnicach. Obejmuje to powiaty człuchowski, chojnicki i kościerski. Natomiast teraz porozmawiajmy troszeczkę o samym Kaszubskim Instytucie Rozwoju, który czasami gości na naszej antenie, ale właśnie jego zakres działania jest bardzo szeroki. Więc chciałbym, żeby pani tutaj może przedstawiła różne działania związane właśnie ze stowarzyszeniem. To znaczy tak, generalnie działamy na rzecz aktywności mieszkańców i to zarówno od przedszkolaków poprzez osoby młode, osoby bezrobotne, aż do seniorów, prowadząc Uniwersytet Trzeciego Wieku w Kościerzynie i świetlicę dla seniorów. Natomiast z takich bieżących działań to będziemy lada dzień ukańczać budowę szlaku turystyczno-edukacyjnego, szlak Józefa Wybickiego. Dostaliśmy dofinansowanie ze środków samorządu województwa pomorskiego. Będzie to 14 tablic informacyjnych z Będomina do Sikorzyna na tej trasie. I to będą tablice zarówno o Wybickim, o hymnie narodowym, jak i o historii miejscowości, przez które będzie przebiegał. W tym roku realizowaliśmy jeszcze plener malarski dla młodzieży z malarstwem w Lipach, również dofinansowany ze środków samorządu. I tam pod okiem pani Urszuli Zimorskiej, artystki malarki, 16 dzieci szlifowało swoje talenty. Także bardzo były zadowolone. Dzieła sztuki powstały przepiękne. Malowały farbami olejnymi szpachelką na płótnie. Mieliśmy wystawę w kinie Szopińskiego, w kinie Remus w Kościerzynie. I na przyszły rok już mam komplet uczestników. Tutaj z jednej strony mówi pani o plenerze malarskim, o wydarzeniach kulturalnych, z drugiej strony o aktywizacji zawodowej. Jak udaje się połączyć te wszystkie wątki? To jest bardzo interesujące, więc chciałbym panią spytać, jakie są takie ideowe założenie Kaszubskiego Instytutu Rozwoju w Kościerzynie? Generalnie chcielibyśmy, żeby coś się działo. Jeżeli my nie pozyskamy środków, nie napiszemy projektu, to prawdopodobnie będzie bardzo, że tak powiem, spokojnie i nic się nie będzie działo, więc staramy się z każdej strony aktywizować i mieszkańców, i promować Kaszuby. Także takie ogólne działania. I te wszystkie działania tutaj pani wymieniła. Chodzi tutaj oczywiście o bieżące, bo tak naprawdę może ta lista rzeczy, którymi zajmuje się Kaszubski Instytut Rozwoju jest duża. Naším gościem je Sylwia Gliniecko z Kaszubskiego Instytutu Rozwoju, robotniczka tej organizacji, godele jesme przebocivum przede wszystkim akcje Daj się zaktywizować po 30, które rovno do wszystkich, które po 30 roku dzieci czekają za robotą w kryzach człuchowskim, chojnickim i kościerskim. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.